La zorra y las uvas, Esopo, fábula sobre el esfuerzo. Era una tarde muy soleada y calurosa. Una zorra que había estado cazando todo el día estaba muy sedienta. ¿Cómo me gustaría encontrar agua? En ese momento vio un racimo de uvas grandes y jugosas, colgando muy alto de una parra. Las uvas parecían maduras y llenas de azúcar. ¡Oh! El zumo dulce de uva sacia mi sed. La zorra se puso de puntillas y se estiró todo lo alto que pudo, pero las uvas estaban fuera de su alcance. No queriendo abandonar, la zorra tomó impulso para alcanzar las uvas. La zorra saltó y brincó una y otra vez, pero no pudo alcanzar las uvas en ninguna ocasión. Al final la zorra estaba más sedienta y cansada que nunca. ¡Qué tonta soy! Las uvas están verdes y no se pueden comer. De todas maneras, ¿para qué las querría? Cuando la zorra se disponía a regresar al bosque, se dio cuenta de que un pájaro que volaba por allí había observado toda la escena y se sintió avergonzada, creyendo que había hecho un papel para conseguir alcanzar las uvas. Yo puedo coger las uvas y tú no. Yo habría conseguido alcanzar las uvas si hubieran estado maduras. Cuando me di cuenta de que estaban verdes, preferí desistir de alcanzarlas. Las uvas verdes no son un buen alimento para un paladar tan refinado como el mío. Ay, la señora zorra, que es muy fina y refinada. Pues las voy a probar. ¡Qué ricas! ¡Qué maduras están! ¡Exquisitas! Y así fue. La zorra siguió su camino, intentando convencerse de que no fue por su falta de esfuerzo, por lo que ella no había comido aquellas riquísimas uvas, y sí porque estaban verdes. Moraleja: nunca traslades la culpa a los demás de lo que no eres capaz de alcanzar.